אונז האלט מיר אונטן דף קי עמוד ב', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן אונזער טייערע פריינט וואס איז actually דא מיט אונז היינט, רבי שיע פאסטן, לכבוד התורה ולומדיה, it's greatly appreciated when you're here in person. ס'איז געשטאנען אין די משנה, והאיש את אמו וכו' נוחלין ולא מנחילין. Now די משנה זאגט האיש את אמו און ס'שטייט נישט הבת את אמה, איז משמע אז אפילו ביי נכסי האם קומט א זון פאר א טאכטער. נאר די גמרא גייט זוכן וואס איז די מקור אז א זון ירשנ'ט א מאמע, step one, number two, אז טאמער ס'איז דא א זון גייט א טאכטער נישט ירשנ'ען. ס'וואלט געווען א צד אז just like, maybe it's like fairness, מ'גייט גיין מיט fair, א זון ירשנ'ט א טאטע, אפשר זאל א טאכטער ירשנ'ען די מאמע און נישט די זון. און אפילו אויב גייסט טרעפן אז א מקור אז א זון ירשנ'ט, ווער זאגט אז ער קומט פאר א טאכטער, קען זיין equal און parallel צו א טאכטער, נישט אז טאמער ס'דא א זון איז די טאכטער נישט. זאגט די גמרא מנא הני מילי, דתנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, די פסוק זאגט וכל בת יורשת נחלה ממטות בני ישראל, לאחד ממשפחת מטה אביה תהיה לאשה למען ירשו בני ישראל איש נחלת אבותיו, די פסוק זאגט דארט מען אסר'ט א פרוי וואס קען ירש'נען איר טאטע, לאמיר זאגן זי האט נישט קיין ברודערס, זאל נישט חתונה האבן צו א צווייטע שבט אז די נחלה זאל בלייבן ביי די טאטע'ס שבט. נאר מען לערנט ארויס אז דאס איז נאר געווען א special גזירה פאר יענער דור, די בנות צלפחד, די דור המדבר, exclusively ביי יענער דור. Now איז משמע, זי ירש'נט פון צוויי שבטים, מטות איז א לשון רבים, צוויי, א ל' מיט א ו' איז א לשון רבים, היאך בת יורשת שני מטות, וויאזוי איז שייך אז א טאכטער זאל ירש'נען פון צוויי אנדערע שבטים, אלא נאר וואס דען? זי שאביה משבט אחד, די טאטע איז פון שבט ראובן, ואמה משבט אחר, די מאמע איז פון שבט שמעון, ומתו זיי זענען געשטארבן אן קיין קינדער, וירשתן, זי האט געירשנט, די טאכטער האט געירשנט די טאטע מיט די מאמע. זע איך א יסוד אז א טאכטער קען ירש'ן א מאמע. זאגט די גמרא, די ברייתא זאגט ווייטער, ואין לי איך ווייס נאר, אלא בת, אז א טאכטער ירש'נט די מאמע. בן, מנין, וויאזוי ווייסטו אז א זון ירש'נט אויך די מאמע? זאגט די גמרא, אמרת קל וחומר, כ'גיי זאגן א קל וחומר. ומה בת שארית כחה בנכסי האב, א טאכטער ווייסט מען קען נישט ירש'ן ביי די טאטע'ס ירושה. מיט דעם אלעם, יפה כחה בנכסי האם, איך זעה דא א פסוק אז זי ירש'נט יא ביי די מאמע. אויב אזוי, דען א זון שיפה כוחו בנכסי האב וואס ער איז די exclusive ביי די טאטע, איז און ער ירש'נט אפילו ווען ס'דא א טאכטער, אינו דין שיפה כוחו בנכסי האם ער זאל זיכער ירש'נען ביי די מאמע at least equal אזוי ווי א טאכטער. זאגט די גמרא ממקום שבאת פון די פלאץ ווי דו לערנסט ארויס פון נכסי האב, גיי איך ווייטער לערנען, מה להלן אזוי ווי ביי די נכסי האב, בן קודם לבת קומט א זון פאר די טאכטער און טאמער ס'דא א זון איז נישטא די טאכטער גייט נישט ירש'נען, אף כאן אזוי אויך ביי די נכסי האם, בן קודם לבת, קומט אויס כ'האב די מקור צו ביידע הלכות, number one אז א זון ירש'נט די מאמע, number two אז ער איז אויך פאר די טאכטער, אין other words טאמער ער איז דא איז נישטא קיין טאכטער זאל ירש'נען. רבי יוסי ברבי יהודה ורבי אליעזר ברבי יוסי אמרו משום רבי זכריה בן הקצב, רבי זכריה דער זון פון די butcher, אחד הבן ואחד הבת שווין בנכסי האם, זיי זענען equal, נישט אז די זון נעמט איבער און push ט אוועק די טאכטער, ניין, ביידע גייען ירש'נען. דארפסט דא זאגן אזוי ווייט אז רבי זכריה בן הקצב האלט אז נישט אז די זון, אז די זון ירש'נט נאר טאמער ס'איז נישטא קיין טאכטער, אזוי ווי די opposite די די oxymoron פון די פארקערט פון ביי די טאטע, אזוי ווי ביי די טאטע איז די זון און נישט די טאכטער, so ביי די טאכטער זאל זיין נאר די, ביי די מאמע זאל זיין נאר די טאכטער און נישט די זון, טאמער ס'איז נישטא קיין טאכטער דעמאלס וועט עס גיין צו די זון. We're trying, we're trying, we're trying to give them some credit. Now, מיין חברותא ר' דוד שמיל האט געזאגט בדרך צחות, פארוואס האט מען אים גערופן בן הקצב? Like it's it's לכאורה it sounds like a little derogatory, עס פאסט עפעס נישט, עפעס נישט אזא שיינע לשון, פארוואס האט מען נישט געזאגט זיין נאמען? ווייל אונז האבן געלערנט נעכטן, נעכטן אדער היינט אין די ערשטע חלק פון די שיעור, אז א מענטש וואס איז desperate פאר פרנסה, איז פשוט נבילה בשוקא ואל תצטרך לבריות, צי אפילו אראפ skin א בהמה אין די גאס, basically א butcher work, און זאלסט עס טון, און נישט זאלסט אנקומען צו אנדערע מענטשן, אפילו א תלמיד חכם דארף דאס טון. איי העט איינער זאגן אז ס'פאסט נישט, ס'וועט שאטן פאר שידוכים, די next generation העט זיין שוואך, ברענגט די גמרא right away, ר' יעקב בן הקצב, זיין זון איז געווען א תנא, ער האט גארנישט פארלוירן, ער איז געבליבן מיט די זעלבע חשיבות, ער איז געבליבן מיט די זעלבע חשיבות all the way. זאגט די גמרא, מאי טעמא, וואס איז די reason פון רבי זכריה בן הקצב, ווייל ס'דא די כלל דיו לבוא מן הדין להיות כנידון, ס'איז גענוג אז דער תלמיד וואס איך לערן ארויס פון די רבי זאל זיין אזוי ווי די רבי, נישט מער, און היות איך לערן ארויס די זון בנכסי האם לערן איך ארויס פון א קל וחומר פון די טאכטער, איז מילא זאל ער זיין equal אזוי ווי די טאכטער נישט ער זאל זיין פריער. זאגט די גמרא ותנא קמא, די ערשטע וואס האלט, די ערשטע תנא וואס האלט אז אפילו ביי נכסי האם איז די זון פאר די טאכטער, לא דריש דיו, ער האלט נישט די לימיט פון דיו, it's not optional, והא דיו דאורייתא, די דין פון דיו איז א דין תורה, מען לערנט עס ארויס פון, ס'איז א דין תורה, מען לערנט עס ארויס פון פסוקים, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, די famous ברייתא פון וואס אונז האבן רבי ישמעאל אומר וואס מען זאגט יעדן טאג אינדערפרי איז actually די הקדמה, קודם זאגט מען די 13 זאכן, נאכדעם איז די ברייתא מאריך each and every one און ער איז מסביר פון ווי מען לערנט עס ארויס. so די תורה לערנט ארויס מדין קל וחומר כיצד, און די ברייתא איז מסביר וויאזוי לערנט מען ארויס די דין פון א קל וחומר, שטייט ביי מרים, משה רבינו האט געזאגט צו די אידן, די אייבערשטער האט געזאגט צו משה, ויאמר ה' אל משה, ואביה ירק ירוק ירק בפניה, אויב זי וואלט, די טאטע וואלט איר פארשעמט, הלא תכלם שבעת ימים וואלט זי זיך באהאלטן פאר זיבן טעג מרוב בושה. אויב אזוי, קל וחומר לשכינה איז זיכער ווען זי האט כביכול אויפגערעגט די אייבערשטער וואס איז גרעסער ווי איר טאטע way different limits, אז ארבעה עשר יום לכאורה זאל זי זיך באהאלטן פאר 13 טעג, so הלא תכלם איז א לשון פון א קל וחומר. תוס' ברענגט א famous רבינו תם, היות ס'איז דא דריי שותפים באדם, איך האב אלעמאל פארשטאנען אז מ'רייסט נישט ליגערהייט, דריי שותפים באדם מיינט א third א third א third, די טאטע א third, די מאמע א third, און די אייבערשטער א third, אבער תוספות לערנט ניין, די טאטע מאמע צוזאמען אויף 50 percent, די אייבערשטער איז 50 percent, קומט אויס each of them are 25 25, און די אייבערשטער איז 50 percent, so מה דאך ווען די טאטע which is only 25 percent זאגסטו ס'דארף זיין זיבן טעג, איז אוודאי א קל וחומר אז ביי די אייבערשטער דארף זיין at least 14, at minimum minimum אויף 14. אלא נאר וואס דען? פארוואס שטייט תסגר שבעת ימים only seven days אפילו מען deal ט מיט די אייבערשטער? ווייל דיו לבוא מן הדין להיות כנידון, היות דו לערנסט ארויס די באשעפער כביכול'ס בושה פון די עלטערן, ממילא ווייס איך אז סגייט נישט זיין מער ווי זיבן טעג. so דאס איז די מקור פון דיו. so אויב אזוי וויאזוי קען זיך די תנא קמא דינגען דערמיט? אונז האבן א מקור פון די תורה. זאגט די גמרא בעלמא דריש דיו, ביסט גערעכט, די תנא קמא סתם אזוי כל התורה כולה נעמט אן די לימיט פון דיו. אבער ושאני הכא דא לגבי ירושת האם דאמר קרא שטייט אין פסוק ממטות. so היות דער פסוק האט כולל געווען די טאטע'ס שבט מיט די מאמע'ס שבט אין איין ווארט, עס שטייט נישט משני מטות, נאר עס שטייט מטות מיט א ריבוי, מקיש לערן איך ארויף מטה האב למטה האם, מה מטה האב, אזוי ווי ביי די טאטע'ס שבט בן קודם לבת and he pushes basically the daughter out, אף מטה האם, בן קודם לבת גייט א זון זיין פאר די טאכטער. דערציילט די גמרא אפאר מעשה'לעך, ר' נטעי סבר למיעבד עובדא, ר' נטעי האט געוואלט טון הלכה למעשה כרבי זכריה בן הקצב אז א זון און א טאכטער ווען ס'קומט צו די מאמע'ס ירושה זאלן זיי זיין equal, just to put it in perspective דאס וואלט געווען אזוי, לאמיר זאגן די מאמע האט געברענגט ירושה נכסי מלוג צו די חתונה וואס זי האט באקומען פון איר טאטע, די טאטע איז געשטארבן בחייו פון די מאמע ממילא האט ער נישט געירשנט די ירושה, יעצט איז די מאמע געשטארבן איז די שמועס יעצט וועגן די טאכטער, ווייל טאמער איז די מאמע געשטארבן ערשט האט די טאטע געירשנט אלעס, it wouldn't be a question. right א מאן בעל יורש את אשתו. יא. אמאל וואס? אדער זענען גע'גט. נאכאמאל? אדער זענען גע'גט. טאמער ס'איז נכסי מלוג גייט עס צוריק צו איר. יא, exactly. די מאמע האט געהאט ירושה. יא. און געווען גע'גט. אה, alright, אדער זענען געווען גע'גט. yes, yes, okay, דו האסט א גוטע חברותא, יא, דו קוקסט דערפאר, יא. אמר ליה, אמר ליה שמואל, האט שמואל געזאגט, כמאן, ווי וועמען האלטסטו, like, פון ווי נעמסטו דיין פסק? כזכריה, אזוי ווי זכריה בן הקצב. זאגט ער, אפס זכריה, מען האט מבטל געווען, מען פסק'נט נישט אזוי ווי זכריה, ממילא it's not a good מקור, מען פסק'נט נישט אזוי. זיי האבן געשמועסט פארוואס, מען ברענגט ארויס די פשוט'ן וויילער בשוק, מען טוט וואס מען קען, מען זאל נישט אנקומען צו צדקה, מען זאל טון די ריכטיגע זאך. ס'איז נישט קיין בושה צו טון א דזשאב וואס מען ווערט שמוציג, blue collar jobs. ער איז געווען א תנא. רב טבלא עובד עובדין נאך א מייסטער, רב טבלא האט געפסקנט הלכה למעשה כרבי זכריה בן הקצב אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב. אמר ליה רב נחמן, רב נחמן געפרעגט מאי האי, ווי ווי נעמסטו דאס, like what's your מקור, what's your basis? אמר ליה האט רב טבלא געזאגט, אמר רב חיננא בר שלמיה משמיה דרב, הלכה כרבי זכריה בן הקצב. ער האט אזוי געזאגט הלכה למעשה ממילא גיי איך מיט דעם מהלך. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט, זיל אהדר בך, האב שנעל חרטה, ווייל ואי לא, טאמער דו גייסט נישט חרטה האבן פון דער פסק, מפקינא לך רב חיננא בר שלמיה מאונך, איך גיי אים ארויסשלעפן פון דיינע אויערן. I don't know how that would happen, but whatever it is, it's a tough לשון, you better back out, back down פון וואס דו האסט יעצט געזאגט. א דריטע מעשה. רב הונא בר חייא סבר למיעבד עובדא האט אויך געוואלט אזוי פסק'נען, כרבי זכריה בן הקצב אזוי ווי רבי זכריה בן הקצב. אמר ליה רב נחמן, האט רב נחמן געזאגט מאי האי וואס איז דיין מקור? אמר ליה האט ער אים געזאגט, דאמר רב הונא אמר רב, הלכה כרבי זכריה בן הקצב. ממילא האב איך גע'פסק'נט אזוי ווי אים. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט, אשלח ליה, זאל איך פרעגן רב הונא טאמער ס'איז אמת וואס דו זאגסט אין זיין נאמען? like should I check it out? should I verify? אזוי ווי א fact checker, א lie detector, אזוי ווי מ'טוט ביי די debates. על כל פנים, איכסיף, איז ער פארשעמט געווארן, ער האט זיך געשעמט, ער האט געזאגט you know what, forget it, he like backed out, האט מורא געהאט קען זיין אז רב הונא האט חרטה געהאט, ער איז נישט געווען אזוי זיכער אז למעשה רב הונא האט דאס געזאגט. אמר ליה האט רב נחמן געזאגט השתא נאך א מזל, השתא כי נח נפשיה דרב הונא ווען רב הונא וואלט שוין געווען נפטר געווארן איז סריסת לקיבלי וואלסטו נישט אראפגעבעקט, די only reason why you back down פון די פסק איז ווייל דו האסט מורא איך גיי עס וועריפייען ביי רב הונא, נאך א מזל איך האב אים געכאפט בחייו. נאר ואי כמאן סברא, פון וועמען האט ר' נחמן למעשה געהאלטן? פון פארוואס האט ער אזוי גע'פסק'נט? פארוואס איז ר' נחמן געווען convinced אז דער פסק איז נישט קיין גוטער פסק? ער האט געזאגט אה should I check it out should I verify? כי הא דרב ושמואל דאמרי תרוייהו ווייל רב ושמואל האבן ביידע געזאגט אין הלכה כרבי זכאי בן הקצב מילא he was confident אז מען פסק'נט נישט אזוי. דערציילט די גמרא מסתמך ואזיל רבי ינאי אכתפיה דרב שמלאי שמעיה, רבי ינאי האט זיך אנגעלענט אויף זיין גבאי רב שמלאי אויף זיינע פלייצעס אזוי האט ער געוואקט, מען וועט זען ווייטער אין די מעשה אז ער איז שוין געווען זייער אלט ער האט נישט געקענט גוט זען האט ער זיך אנגעלענט אויפן גבאי. וואס רבי יהודה נשיאה לאפי' איז רבי יהודה נשיאה, דאס איז די צווייטע רבי יהודה נשיאה, ער איז געווען א אייניקל פון רבי די ערשטע רבי יהודה נשיאה, די ערשטע רבי יהודה נשיאה איז געווען א זון פון רבן גמליאל, א זון פון רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא, so ס'איז נישט רבי יהודה הנשיא, ס'איז נישט די ערשטע רבי יהודה נשיאה, ס'איז די צווייטע רבי יהודה נשיאה אסאך א שפעטערע generation. so ער האט זיך אנגעלענט אויף אים, אמר ליה האט רבי שמלאי געזאגט צו רבי ינאי, ואתא רבי יהודה נשיאה לאפיה, אמר ליה האט רבי שמלאי געזאגט צו רבי ינאי בר איניש דאתי לקבליניה דער מענטש וואס קומט אונז יעצט אקעגן, הוא יאה ער איז א חשוב'ע איד, א שיינע איד, ולגוזלא יאה זיין פעלץ איז אויך א שיינע פעלץ, האט א חשוב'ע איך ווייס א פעלץ א fur פעלץ אזוי ווי די רעבעס גייען. so כי מטא לגביה איז אנגעקומען אביסל closer, גששה האט רבי ינאי עס באטאפט, ער באטאפט די פעלץ, אמר ליה האט ער געזאגט, דין שעירו כשק, האט עס really אוועקגעמאכט, און ער האט געזאגט אז די פעלץ האט די זעלבע דין לגבי קבלת טומאה אזוי ווי א זאק, אזוי ווי א ביליגע זאך. now, רבי דוד שמואל האט געזאגט א שיינע געדאנק, געזאגט שפעטער האט ער עס געטראפן אין ספר אמת ליעקב, ער מיינט אפשר ס'איז פון רבי יעקב קאמינעצקי, he wasn't sure, אז די reason פארוואס ער איז נישט נתפעל געווארן פון די שיינע בגד, און נישט נאר ער איז נישט נתפעל געווארן, ער האט עס נאך אוועקגעמאכט אויכעט, די גמרא זאגט אין שבת קמ"ה עמוד ב', אז אין בבל זענען די רבנים געגאנגען שיינע בגדים, I guess קאלירטע בעקישעס, ווייסע זאקן די וואך, whatever איז, אין ארץ ישראל האט מען נישט אזוי געטון. זאגט רב אסי די reason איז ווייל זיי האבן געוואלט אין בבל אז מען זאל זיי מכבד זיין וועגן די שיינע בעקישעס, אין ארץ ישראל איז די תורה געווען גענוג גרויס, they were so, די תורה איז געווען אזוי שטארק, מען האט נישט געדארפט האבן די שיינע מלבישים to earn די respect of די המון עם. האט רבי ינאי געוואלט מבטל זיין די שיינע מלבישים וואס ער טראגט, זאגט, די reason וואס מען זיי מכבד איז נישט ווייל ער גייט שיינע מלבישים, ס'פעלט נישט אויס, די מלבוש איז אזוי ווי garbage, ס'באלאנגט אין די garbage אזוי ווי א זאק, ער איז אזא גרויסע תלמיד חכם ממילא דארף מען אים מכבד זיין נאר פאר דעם אליינס, ס'פעלט נישט מ'זאל צוקומען צו די reason פארוואס מ'איז מכבד איז וועגן די שיינע בגד. so they exchanged these words, נאכדעם האט ער אים געפרעגט בעא מיניה האט רבי יהודה נשיאה געפרעגט פון רבי ינאי, מנין לבן שקודם לבת בנכסי האם, וויאזוי ווייסט מען אז אפילו בנכסי האם קומט די זון פאר די טאכטער? אמר ליה האט רבי ינאי געענטפערט דכתיב מטות, ווייל ס'שטייט מטות, און היות ער פסוק לייגט צוזאמען סיי די טאטע'ס שבט סיי די מאמע'ס שבט אין איין ווארט, מקיש מטה האם למטה האב, גיי איך מאכן א היקש, מה מטה האב בן קודם לבת, אזוי ווי ביי די טאטע קומט א זון פריער, אף מטה האם בן קודם לבת. אמר ליה האט רבי יהודה בן נשיאה געזאגט צו רבי ינאי, אויב אזוי, אויב דו לערנסט ארויס פון א היקש, זאל מען טון די היקש all the way, ומה מטה האב בכור נוטל פי שניים, נעמט א בכור double, אף מטה האם בכור נוטל פי שניים, און רבי יהודה נשיאה האט געוואוסט אז א בכור נעמט נישט, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט די הלכה, anybody האט עס געוואוסט אז ביי א בכור באקומט נישט double ביי די מאמע'ס ירושה? but עס איז א אפענע גמרא דא אז אפשר זאל מען זאגן אז מען נעמט יא אבער מען נעמט נישט אן אזוי, אמר ליה לשמעיה האט רבי ינאי געזאגט צו זיין גבאי, גוט, כ'הער נישט. ניין ניין ניין, מען בלייבט מיט דעם, מען בלייבט אזוי, ער זאגט פארקערט, ער האט א הוה אמינא אז אפשר זאל מען זאגן, אמר ליה האט ער געזאגט, גוט, let's get out of here, לית דין סבר למילף, ער וויל דא סתם פרעגן זאכן וואס איז זייער גרינג צו ענטפערן, ס'איז נישט קיין שווערע קשיות. נאר וטעמא מאי, פארוואס טאקע די בכור נעמט נישט קיין פי שניים בעד נכסי אמו, אמר אביי, ווייל אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די בכור, לתת לו פי שניים בכל אשר ימצא לו, דרש'ן איך לו פאר די טאטע, ולא לה נישט פאר די מאמע, דאס איז די מקור אז א בכור נעמט נישט קיין פי שניים פאר די מאמע'ס ירושה, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening. okay, מ'גייט ווארטן פאר שיעור ווייל ער האט געבעטן שיעור so מ'גייט מיר ווארטן. אבער דערווייל קען מען זאגן די הקדמות. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנן זכרי' עליו השלום, די מאן אונזער חשוב'ער טעלעפאן sponsor פאר די חודש אויף שיעור פאסטן לכבוד התורה ולומדיה. שיעור ביסט גרייט? okay, so אונז האבן געלערנט, even though ס'דא א היקש, קי"א עמוד בית, even though ס'דא א היקש פון מטות, פון די ווארט מטות, אז מ'גלייכט צו די מטה האם צו די מטה האב, די שבט פון די מאמע צו די שבט פון די טאטע, דאס הייסט אז די ירושת האם, ווען מ'ירש'נט פון א מאמע, איז similar צו ווען מ'ירש'נט פון א טאטע אז די זון קומט פאר די טאכטער, מיט דעם אלעם, לגבי די דין פי שניים, איז עס נישט נוגע לגבי די ירושה פון די מאמע, ווייל איך לערן עס ארויס פון די ווארט לו בכל אשר ימצא לו, לו ולא לה, ס'איז נאר נוגע צו ירושות פון די טאטע, נישט פון די מאמע. דאס זעט מען אז מ'קען נישט ירש'נען א מאמע. די פי שניים קען ירש'נען א מאמע, אבער די פי שניים חלק, די פי שניים, די double חלק, דאס קומט נישט פון די מאמע. so טאמער א מאמע, צו די ירושה פון די מאמע, די מאמע ירש'נט, מ'רעדט נישט וועגן די מאמע געשטארבן, זי האט איבערגעלאזט צוויי זין, גייט די בכור באקומען double צו נישט? So this is only Her ירושה. Active to the father's. Father is gone, father איז שוין לאנג נישטא, די מאמע האט אהיים געברענגט א לגבי די טאטע, correct. פרעגט די גמרא ואימא הני מילי קען זיין דער מיעוט איז נאר ביי א בחור שנשא אלמנה, א בחור האט חתונה געהאט מיט א אלמנה, זי האט שוין געהאט קינדער פון א previous marriage, און היות זייער זון איז נישט קיין בכור נאר פאר די טאטע נישט פאר די מאמע, קען זיין פאר דעם נעמט מען נישט קיין פי שניים ביי די נכסי אמו. אבל בחור שנשא בתולה, א regular בחור וואס האט חתונה געהאט צום ערשטע מאל מיט א מיידל וואס האט חתונה די ערשטע מאל, קומט אויס די זון איז א בכור סיי פאר די טאטע סיי פאר די מאמע, maybe הכי נמי דשקיל זאל ער קענען נעמען אפילו ביי די מאמע'ס חלק א double portion as well. אמר רב נחמן בר יצחק אמר קרא שטייט אין פסוק לגבי די בכור כי הוא ראשית אונו, גיי איך מדייק זיין דווקא טאמער ס'איז אונו פון די טאטע נעמט מען פי שניים ולא אונה נישט ווען ס'איז איר ערשטע און ממילא אפילו ביי א בתולה וואס די בכור איז אויכעט ראשית אונה נעמט זי נישט קיין double פון אירע נכסים, ווען ס'קומט צו אירע נכסים איז ער נישט קיין מחותן צו נעמען double. פרעגט די גמרא האי מיבעי ליה איך דארף האבן די ראשית אונו פאר א צווייטע דרש, לבא אחר נפלים, ווען ס'ווערט געבוירן א קינד, טאמער די מאמע האט געטרייט צו האבן קינדער, איז זי מפיל געווען עטליכע מאל און נאכדעם איז געבוירן געווארן א קינד, דליהוי בכור לנחלה אז ער באקומט יא double portion לגבי ירושה. מ'וועט שוין זען די לימוד, in other words, ס'דא א חילוק צווישן קדושת בכור, די דיני בכור, צו א בכור לכהן לגבי פדיון הבן. In other words, צו ווערן מחיוב אין פדיון הבן איז דא א גרויסע נפקא מינה צו בכור לנחלה, מען זעט אז א בת לוי איז נישט האט נישט איר זון קיין פדיון הבן, טאמער די טאטע האט שוין געהאט א קינד פון די פון די פריערדיגע ווייב איז יא דא פדיון הבן, טאמער ס'איז געווען נפלים איז נישט דא קיין פדיון הבן, so ס'איז זייער אנדערש די הלכות, נאר לגבי בכור לנחלה איז דא אנדערע גדרים, number one אלעס ווענדט זיך אין די טאטע, די double portion ווענדט זיך נאר לגבי די טאטע, טאמער ס'איז זיין ערשטע זון אדער נישט זיין ערשטע זון, און ס'גייט אונז נישט אן טאמער האט שוין קינדער פון די מאמע צו טאמער די מאמע האט געהאט קינדער. די זעלבע זאך לגבי נפלים, א בר קיימא, די ערשטע בר קיימא וואס קומט אן נאך עטליכע נפלים, אפילו עס איז נישט קיין פטר רחם, ס'איז נישט די first one, ס'איז שוין ארויסגעגעבן עטליכע קינדער, לגבי ירושה איז דא פי שניים, די דין די דין פון פטר רחם איז exclusive פאר די קדושת בכור למשל די פדיון הבן אזעלכע סארט זאכן. so לערן איך ארויס, לבא אחר נפלים דליהוי בכור לנחלה באקומט יא א double portion, פארוואס? ווייל איך דרשן, מי שליבו דוה עליו, טאמער די טאטע קלאגט און וויינט און רייסט זיך און קלאגט אויף א שטארקע אופן א לשון פון אנינות פון א אונן, דעמאלס איז דא דער בכור לנחלה, מה שאין כן יצא זה דער נפל, even though ס'איז זייער sad, שאין ליבו דוה עליו, וואס ער קלאגט נישט אזויפיל אויב ער שטארבט compared צו א לעבעדיג קינד. און ממילא נעמט ער נישט אוועק די next one פון נעמען א double portion פאר נחלה, און היות איך נוץ שוין די ראשית אונו לגבי די דין, וויאזוי קען איך מדייק זיין פון די ווארט אונו דווקא פון די טאטע, ולא אונה נישט פון די ווייב? אבער even though ס'איז זיכער קלאר, לאמיר קלאר מאכן נאכאמאל, רחמנא לצלן ווען ס'דא א נפל it's very sad, מ'זאגט יום קדוש איז איינע פון די main תפילות, שנה שלא תפיל אשה פרי בטנה, מ'זאגט עס ביי די תהלים ביי די יהי רצון, בעט מען אויך פאר דעם, but obviously מ'קען עס נישט צוגלייכן רחמנא לצלן ווען איינער פארלירט א קינד, כ'האב א משפחה member וואס האט פארלוירן א קינד בערך 40 יאר צוריק, ער רעדט נאך אלץ דערפון כסדר, on a regular basis, א צוויי יעריג קינד איז דערטראנקען געווארן אין א pool, רחמנא לצלן. Okay, אבער ביי אן נפל איז נישטא, ס'איז נישטא די דין אבילות. איך געדענק איך בין געווען אויף א אויף א הצלה call אפאר יאר צוריק, איז געווען א cardiac קינד א Down syndrome וואס איז אוועק, און ס'איז א קלויזענבורגער משפחה, you can back me up on this, און מ'איז נישט געזעצן קיין שבעה, ס'דא א פסק פון ר' פישעלע אז אויב א קינד איז קיינמאל נישט געווען א full fledged געזונטע קינד, א real בר קיימא all the way, איז נישטא אלץ נאך אלץ א דין נפל. און ממילא זיצט מען נישט literally to the point אז מ'זיצט נישט קיין שבעה אויף דעם. גייט אויסקומען א מורא'דיגע אינטערעסאנטע זאך. אפילו עטליכע יאר, איך ווייס נישט ווי לאנג, ווי ווייט די exact guidelines, I was hoping our קלויזענבורגער friend over here will back us up, but קען זיך נישט פארלאזן אויף אים פאר גארנישט. אבער על כל פנים, עס קומט ארויס א אינטערעסאנטע הלכה, אז טאמער אזא קינד קען נפטר ווערן עטליכע יאר אלט, און די נעקסטע קען נאך אלץ נעמען פי שניים. Based אויף די גמרא, אויב ס'האט ווייטער א דין ווי א נפל, און א נפל איז נישט מעכב, גייט אויסקומען אז די נעקסטע וואס קומט next קען נעמען פי שניים. נאך א נפל וואלט נישט געהאט א Correct, זיי האבן מחלק געווען צווישן דין קדושת בכור צו דין ירושת בכור, ס'איז צוויי separate הלכות completely. זאגט די גמרא אם כן אויב אזוי אז ראשית אונו וויל נאר ממעט זיין נפלים, לימא קרא וואלט דער פסוק געדארפט זאגן, קי"א עמוד ב', כי הוא ראשית און, א לשון איין לימוד, מאי אונו, ס'איז עפעס נאך מער איבריג שמע מינה תרתי לערן איך ארויס ביידע זאכן, נאכאמאל א נפל הייסט נישט קיין בכור לגבי ירושה, און א number two אז א בכור נעמט נישט קיין פי שניים ביי די ירושה פון די מאמע. Now, there's a very interesting פסק פון די גרא אויפן פסוק אין פרשת כי תצא. דער פסוק זאגט לא יוכל לבכר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, זאגט דער פסוק כי הוא ראשית אונו לו משפט הבכורה. זאגט דער גרא, אויב איינער האט חתונה געהאט צו א פרוי, ושנאה, האט איר פיינט, אינצווישן איז זי געווארן טראגעדיג, ער האט זי גע'גט, און האט חתונה מיט נאך א פרוי, right? די מאן דארף נישט ווארטן קיין קיין 24 חדשים, מען קען חתונה האבן right away. די צווייטע פרוי האט האט געהאט א קינד צו 7 חדשים, זי האט געגעבן birth פאר די שנואה, פאר די ערשטע נישט באליבטע פרוי. יעצט דער טאטע זאגט, איך האב דא מיין בכור, ער איז געבוירן געווארן ערשט, ער זאל באקומען די פי שניים. זאגט דער גרא, אויף דעם זאגט דער פסוק, לא יוכל לבכר את בן האהובה על פני בן השנואה הבכור, און דער פסוק זאגט די reason, כי הוא ראשית אונו, אונו מיינט די כח פון דער מאן, ווער איז ערשט געווארן טראגעדיג? דער בן השנואה, ממילא גייט ער ווייטער באקומען די פי שניים. ווייל דער שואל ומשיב פרעגט אויף דעם, מען זעט ביי יעקב און עשו, יעקב איז געבוירן געווארן מיט טיפה ראשונה, עשו מיט טיפה שניה, רשי על התורה ברענגט עס צו, פארדעם האט עשו מלחמה געהאלטן ארויסצוגיין ערשט, ער האט געהייסן יעקב ווייל ער האט אים אנגעכאפט האט אים נישט געוואלט ארויסלאזן, רשי זאגט די example אז ס'דא א שמאלע צינור און מ'לייגט אריין עפעס whichever one goes in first comes out last, so עשו וואס איז אריין second came out first, אבער פאר דעם האט יעקב געדארפט באצאלן פאר די בכורה, right? ווייל ער איז נישט א עכטע בכור, זעהט מען אז די און די זרע איז נישט וואס איז מכריע. אזוי פרעגט די שואל ומשיב. ס'איז א פלא, דער נציב אין זיין ספר העמק דבר אויפן חומש שרייבט ולא יאמן, I'm quoting, ולא יאמן, איך וועל נישט גלייבן לקול השמועה, צו די rumor וואס מען זאגט בשם רבינו הגרא, ושקר העידו בשמו זכרונו לברכה, א פלא פון א לשון, can't be true אז די גרא האט געזאגט דער דרש, but ס'איז נאכאלץ א אינטערעסאנטע פשט, to make א שיעור interesting it's definitely a good piece. Anyway, זאגט די גמרא, אם. ער פרעגט ואכתי אימא הני מילי, אפשר זאל מען זאגן אז די מיעוט פון אונו ולא אונה גייט זיך רעדן ביי אלמון, ער האט קינדער פון א פריערדיגע ווייב, שנשא בתולה וואס האט חתונה מיט א פרוי that's a first timer, און אז די בכור וואס איז נאר א בכור פאר די מאמע, נישט קיין בכור פון די טאטע, קען נישט נעמען קיין פי שניים ביי די מאמע'ס ירושה. Even though ער איז איר בכור, נעמט ער נישט קיין ירושה. פארוואס? ווייל די ביי די טאטע איז ער נישט געווען קיין גאנצע בכור. אבל בחור שנשא בתולה ווען both are first timers, הכי נמי דשקיל, אפשר קען ער יא נעמען פי שניים אפילו ביי די מאמע'ס ירושה. און די רשב"ם איז מסביר א אינטערעסאנטע לשון, מיגו שנוטל פי שניים של אביו היות א מיגו, היות ער נעמט ביי זיין טאטע פי שניים, זאל ער אויך נעמען ביי די מאמע as well. אלא אמר רבא זאגט רבא אמר קרא שטייט אין פסוק לו משפט הבכורה, פון די ווארט לו גיי איך ארויסלערנען משפט הבכורה לאיש, ס'דווקא ביי די נכסי פון די טאטע פון די איש איז דא די דין בכורה די פי שניים, ולא משפט הבכורה לאשה ווען ס'קומט צו א פרוי איז נישטא די double, אין other words פון דעם ווארט משפט איז like saying the rules of the דינים, צוזאמגענומען אלע דיני בכורה איז נאר נוגע ביי נכסי האב און נישט ביי נכסי האם. געשטאנען ווייטער אין די משנה, והאיש את אשתו, א מאן ירש'נט זיין פרוי, נוחלין, מען ירש'נט די פרוי, ולא מנחילין, אבער נישט אז ער גייט זי אוועקגעבן. פרעגט די גמרא, מנא הני מילי, וויאזוי לערנט מען ארויס פון די תורה אז א מאן ירש'נט זיין פרוי, אבער ער געבט עס נישט צוריק די ירושה צו די פרוי? דתנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, ונתתם יא, you better sit down, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, דאס איז דאס איז דאס איז געווען אונטערגעשטעלט אז לעצטנס הייבט מען זיך אויף צו פיל אינמיטן דא, די next step גייט זיין עס גייט האבן א sensor ווען ס'איז דא א איינער האט ארויס א טעלעפאן ס'גייט זיין א שפריץ פון די דאך, that's why we're moving, דתנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, וואס האסטו דארט? כ'קען נישט זען. 9 months later, געוואלדיג. Excuse me. א אייניקל, א מאנדל. אזוי האט מען גערופן. ער גערופן. Please, that's our next step. דתנו רבנן, מ'זאל נישט שאפן, אייביג זאל אפהיטן. שטייט אין א ברייתא, שטייט לגבי די דין הירושה, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו, זאגט דער פסוק ממשפחתו וירש וירש אותה גייט איר ירש'נען. דרש'נט מען שארו זו אשתו. די פסוק, די פרוי ווערט אנגערופן שאר בשר, די closest צו די מאן, די פסוק זאגט ודבק באשתו והיו לבשר אחד, ממילא שאר איז די closest relative איז די פרוי, און מלמד, און פון דעם גייט מען ארויסלערנען שהבעל יורש את אשתו, די מאן ירש'נט די פרוי. יכול וואלט איך געוואלט מיינען maybe it's a two way street, אף היא תירשנו אז די פרוי זאל ירש'נען די מאן, ווייל לאמיר געדענקען פשוט פשט פון די פסוק איז אז די פרוי שארו גייט ירש'נען די מאן, זאל מען דרש'נען די פסוק ונתתם את נחלתו, וועמענס נחלה? פון די מאן צו וועמען? לשארו, צו די פרוי, טאמער גייט זי שטרייבן, דעמאלטס זאל זיין וירש אותה. תלמוד לומר שטייט אין פסוק וירש אותה, היא די מאן יורש אותה ירש'נט די פרוי, ואין היא יורשת אותו די פרוי ירש'נט נישט די מאן. פרעגט די גמרא, but למעשה, והא קראי לאו הכי כתיבא, די פסוקים שטייט נישט אזוי, די ווארט ונתתם את נחלתו לשארו sound עברי טייטש, די פרוי גייט ירש'נען די מאן. אז ס'גייט ביידע וועגן. ניין, פשוט פשט, פארגעסט פון ביידע וועגן, נאר די פרוי ירש'נט די מאן, ונתתם את נחלתו, זיין ירושה, צו וועמען? לשארו, to whoever is close to him, who's that? די wife. אמר אביי, מ'גייט דא מאכן א brain surgery, מ'גייט דא נעמען די פסוק און copy paste, מ'גייט טון basically כביכול, כ'מיין נישט חס ושלום, מ'גייט גוט זיין arts and crafts, מ'גייט מאכן, נעמען און blend ען און מאכן א טשולנט, תורה צורך מ'דארף אזוי לערנען פשט אין פסוק, ונתתם את נחלתו לקרוב אליו ממשפחתו, דער closest מענטש צו די מת גייט ירש'נען, און דער פסוק ענדיגט צו, שארו וירש אותה, לגבי די ירושה גייט די מאן איר ירש'נען, אין other words, מ'גייט מאכן surgery אויף די פסוק, די פסוק זאגט, ואם אין אחים טאמער נישטא קיין ברודערס, לאביו, ונתתם את נחלתו לשארו הקרוב אליו ממשפחתו וירש אותה, והיתה לבני ישראל לחוקת משפט כאשר ציוה ה' את משה. so נעם איך די פסוק, מ'גייט עס שניידן, מ'גייט אראפשניידן פון די ווארט לשארו, מ'גייט נעמען די למד, leave it where it is, לשארו, די למד גייט מען לאזן דארט, מ'גייט connect ן צו די ווארט הקרוב, so מ'גייט זאגן להקרוב, כאילו ס'שטייט אין די פסוק להקרוב, זאגט די פסוק ווייטער ונתתם את נחלתו להקרוב אליו ממשפחתו, נאכדעם כאילו ס'שטייט אין פסוק שארו וירש אותה, אז די שארו, דער מאן, וירש אותה גייט איר ירש'נען. פרעגט רבא וואס רבי לוי האט דא געפרעגט, אמר רבא סכינא חריפא מפסקא קראי דו האסט דא עפעס א operating knife, דו שניידסט דא פסוקים, ווי קענסטו דאס טון? ווי קענסטו נעמען change ן די סדר פון די פסוקים צו מאכן שארו וואס שטייט ערשט און עס לייגן שפעטער און נעמען קרוב הקרוב אליו וואס שטייט שפעטער and move it earlier? קומט רבא און זאגט מען גייט נישט דא טון קיין brain surgery, we gonna do a small procedure like a in and out אין די האספיטאל, מען גייט אביסל ארומרוקן אבער nothing, יא אבער א minor procedure. Precision, yes, laparoscopic. אלא אמר רבא הכי אמר קרא, הכי קאמר, אזוי זאגט דער פסוק, ונתתם את נחלתו שארו לו. so רבא דרשנ'ט קסבר ער האלט גורן מען קען אראפרוקן אפאר ווערטער מוסיפין מען קען צולייגן צו אנדערע ווערטער ודרש'ן אזוי קען מען דרש'נען. so אויב אזוי גיי איך אראפנעמען די ו' פון נחלתו, די ל' פון לשארו, און איך מאך דא א נייע ווארט. די ו' און די ל' צוזאמען איז לו. איך גיי דרש'נען כאילו ס'שטייט אין פסוק, ונתתם את נחלת שארו, די ירושה פון די פרוי, לו צו אים. so זאגט רבא that's not so bad, איך נעם די ו' פון נחלתו, די ל' פון לשארו, און ס'איז דא א נייע ווארט לו, און איך לייג עס נאך די ווארט שארו, לו, איך לייג די איר ירושה פון די פרוי צו די מאן. נאר רבי דוד שמיל האט געזאגט אז anybody האט טענות אויף א חסידישע דבר תורה אז ס'איז עפעס אזוי געקוועטשט און גע paste ט, דא איז עס נישט אזוי פשוט פשט, זעסט רבא און אביי האבן ביידע both felt very comfortable, they were okay with it, they were able to handle it. און דערציילט ר' פנחס הירשפרונג איז אמאל געזעצן מיט א ליטווישע ראש ישיבה, און ער האט מיט געהערט א שיינע רמז, so דער ראש ישיבה ווערט excited, זאגט ער, ווי זעהן מיר אז מען דארף זיצן בשעת ברכת המזון? okay, sounds like a good riddle. זאגט ער אז האט יענער געזאגט, שטייט אין פסוק ואכלת ושבעת וברכת, די ווארט ושבעת האט אין זיך די אותיות שב עת, אז ס'איז א צייט צו זיצן, ואכלת וברכת, שב עת דארף מען זיצן, ס'איז א זמן צו זיצן. so דער ראש ישיבה like, oh smirking, אה, שיינע חסידישע טייטש, גוט טייטש, א שיינע טייטש. זאגט אים רב פנחס, ווי ווי דו ווייסט ווער ס'זאגט עס? זאגט ער, ניין, אדרבה זאג מיר. זאגט ער, ר' משה אלבערט. קוקט ער אן ווי ער זאגט פון לבנון, איר ווייסט ווער ר' משה אלבערט איז געווען? זאגט ער, ניין. זאגט ער, אה, ס'איז נישט קיין פראבלעם, ס'איז א תוספות אין ברכות דף נ"א עמוד ב', תוספות דיבור המתחיל והלכתא ברענגט דער פשט פון ר' משה אלבערט, ופני ראש ישיבה חפי. On that note, let's stop the recording for a moment, שכוח ראביי מינצלעס, and we'll continue.